the matter that I cannot understand to the people at large. I look back on the history a little here, and let's look. It is Cuban Missile Crisis. It is the times of President Kennedy. A hydrogen bomb of the Soviet Union is brought into Cuba and, in a deployed place, was going to become the World War III, but can understand this? I do not understand the meaning. Originally the nuclear weapon of the Soviet Union put aims together for the whole land of America, particularly nuclear side. This is a story of the Cold War era. On the contrary, USA would put aims together in nuclear side of the Soviet Union too. It cannot understand that it is a crisis so much for the United States of America to be brought a nuclear weapon into Cuba nearby. Because I am near? Oh, when I am attacked earlier because I am near, much nuclear site is destroyed earlier and cannot retaliate. So I destroy a nuclear weapon brought into Cuba earlier. However, it will be that World War III, a nuclear war of the US and Russia break out if I do it, and the world reaches the end. Leaders at the time of the thing of the United States of America, which included President Kennedy, were troubled with this to death. And it is this Russia, but Ukraine becomes Cuba for the Russia. Ukraine is in the NATO side, and a nuclear weapon is deployed, and it is the second coming of the Cuban Missile Crisis if it was turned to Russia. The people at large cannot readily understand this. I cannot understand, but, as for it, it is with the menace that is never permitted for the nation when I think about national defense to the first. Then let's change the story. If, in the room next to you, there is a man with a gun, and the muzzle is always pointed to you, the muzzle faces it for you in an opposite house and the neighboring town, but the next room is wonder. You have the retaliation if shot by the neighboring town. In the opposite house, I am not brilliant time. I may have it stolen. However, there will be the probability to exclude. However, I fall and cannot sleep if aimed with a gun by the neighboring room. Oh, it is such a feeling. On the contrary, I am the same one threatened all the time. This is bad in national defense. I cannot permit it psychologically either. The person at the neighboring room performs it earlier in the neighboring room to be able to prevent you from being able to have a gun and cannot but attack it to a partner. I knock down the wall of the neighboring room and will make one's room incidentally. Let's enlarge the territory. In that way Russia invaded and attacked in the neighboring country. The people at large who do not understand how long Cuban Missile Crisis is a crisis enough do not understand the crisis of Russia. The global community knows it, and there is the part which I cornered. So let's do talks in the lump ones well in Ukraine and Russia or the global community. Then, if there is slightly different, and is strange, that think that is talked. Then I leave in this today. 一般庶民には理解できない事柄、ここで少し歴史を振り返ってみましょう。キューバ危機です。ケネディ大統領の時代ですよね。キューバにソ連の水爆が持ち込まれて、配備されるところで、第三次世界大戦になるところだったのですが、これって理解できます。意味がわからないですよね。なぜなら、もともとソ連の核兵器は、アメリカ全土、特に核施設に向けて照準を合わせていました。これは、冷戦時代の話です。逆にアメリカも、ソ連の核施設に照準を合わせていたでしょう。近くのキューバに核兵器を持ち込まれるのが、アメリカ合衆国にとって、そんなに危機なのかが理解できません。近いから、近いから先に攻撃された場合は、多くの核施設が先に破壊されて、報復できなくなります。なので、先にキューバに持ち込まれた核兵器を破壊する。しかし、それをすれば第三次世界大戦、米ソの核戦争が勃発して世界は終焉を迎えることでしょう。これで、ケネディ大統領を含むアメリカ合衆国の当時の首脳たちは死ぬほど悩みました。そして、今回のロシアなのですが、そのロシアにとってウクライナがキューバとなるわけなのです。ウクライナが NATO 側に入って核兵器が配備されて、それがロシアに向けられたのならキューバ危機の再来です。これが、なかなか一般庶民には理解できない。私も理解できないのですが、国防を第一に考えた場合は、それは国家にとっては
絶対に許されない脅威となるのです。それでは、話を変えましょう。あなたの隣の部屋に、銃を持った男がいて、それがいつも銃口があなたに向けられているとしたら、向かいの家や、隣町でもあなたに向けて銃口は向いているのですが、隣の部屋は脅威ですよね。隣町から撃たれれば、あなたも報復はできます。向かいの家では、ちょっと間に合わない。やられるかもしれない。しかし、外す確率もあるでしょう。しかし、隣の部屋から銃で狙われていたら、おちおち眠ることもできないですよね。まあ、そんな感じです。逆に、ずっと脅されていると同じです。これは国防上まずいのです。心理的にも許せない。隣の部屋の人が銃を持てないようにするには、先に隣の部屋に行って、相手に攻撃をするしかない。ついでに隣の部屋の壁をぶち抜いて、自分の部屋にしてしまおう。領土を広げよう。そうして、ロシアは隣国に侵攻したのです。キューバ危機が、どれほど危機なのかがいまいちわからない一般庶民には、ロシアの危機もわからないのです。国際社会はそれを知っていて、追い詰めた部分もありますよね。なので、しっかりとウクライナとロシア、または国際社会で、全体で一旦話し合いをしましょう。そうすれば、そこはちょっと違うなど、おかしいとかの話になると思うのですが。それでは、本日はこれで失礼いたします。